Our guest wey join us today, wey go sit down here, na first aid trainer, and him name na Oga Dare Joseph Akinfosile. Oga, welcome, sir. Thank you. Thank you. Okay, so e good say you join us today. Make we discuss this first aid situation. And I talk am for the beginning, say some people no know say dem sef get responsibility to learn this thing. So make we even start from there. As first aid trainer wey you be, wetin you go talk say be the major idea of first aid wey people suppose know, as in the basic idea of first aid wey they suppose know? First aid, we say na the first thing wey you go do in emergency. Okay. And unfortunately, emergency no respect people. Whether you rich, you poor, you no get, you get, you be small pikin, you be older person, e no matter. So emergency dey happen every day. Millions of people dey injured, dey killed. For instance, road traffic accident alone dey kill like 3,500 people every day. Wow. For everywhere for world. So as we dey speak now, people dey injured. Injuries alone, injuries alone. If you comot injury alone, we no talk of maybe person sick. Injury alone dey kill like 600,000 people every year. So now wetin dey happen? Danfo people dey drive anyhow, okada own get for house, gas dey explode. Anything fit happen at any time. So you no be say you wan become doctor. No be doctor matter. Anybody fit. Me, na engineering I study, but today I be first aid trainer. Okay. So no matter wetin you do, accident fit happen for anywhere. So everybody suppose get that knowledge and idea of wetin to do. That's that first instance where the thing shele, you suppose get that information. So e get where person dey go learn to get this information, because e come be like say me, I been talk am for earlier part, say for the primary education where I go, and I been get the privilege to learn small small. They dey teach us first aid, wetin you need to put when person do like this, CPR, if person dey fall, those kind of things. But no be every school dey do this training, or no be everywhere you fit get this kind of training. So specific places dey where people fit say, okay, oh, make I go find out this information, or make I go check am for myself, make I use take learn. E dey? Yeah, yeah. A number of companies, private training companies, just like we get lesson outside school dey teach. Yes, yes. As you mentioned, school sef, they dey run the program. But this kind of program na support from government. Even NGOs dey wey dey give first aid training. Humanitarian organizations dey wey dey give free first aid training. But na people go go this training. Go find the information for yourself. Person, someone must pay for this thing. So even if the school dey collect am free, someone must facilitate am. Person wey go come, maybe na at all at all, their transport fare, their, you know, all these things na program. So if you no get organization wey dey come train you for free, wey maybe government or something don, or another company don sponsor, you go go for private tutor to go learn am. And of course, there plenty for out there. All you need to do, just go internet, search where you fit learn first aid, and you go get am. Now, so speaking about today, wey they dey use dey celebrate this World First Aid Day, wetin be the ideology behind am? Say na they will take out one day to train people, or they wan create awareness about first aid? Wetin be the necessary? Na the awareness gangan. Every day we dey do first aid training. Someone like me, I be first aid trainer. Na week in, week out, I dey do first aid training. But no be every day we go come TV like this, come show, come talk about first aid. But those days dey dedicated to promote am international level. So you go internet, you see am, you go social media, you see am, e go dey your face, say, ah, something like first aid dey. So those kind day, they use, you know, dedicate and promote first aid and the importance. So as e be so, you feel say as a first aid trainer wey you be, government dey do enough awareness regarding first aid training, or they just dey focus on situations wey fit happen or focus on other things? You feel say government dey do enough or they fit do more? Wahala too much for government. Ah, so government wahala, e plenty pass this one wey we dey talk. Wahala too much. But again, this one no be just government matter. Na everybody suppose dey involved. Whether government, okay, I mean, I no be say I be government supporter, but government, maybe government don provide hospital wey we know say e never reach, ambulance dey, issues, a lot of issues dey. But even if the hospital dey your domot, if something happen now now, if you no do the right thing, the person fit not survive am. True. Even if the hospital dey your domot, like say person no breathe again, person no breathe, I come dey carry water dey pour on top that person. No be the water e need. The heart don stop. It's just like say your car no start, you come dey pour water on top the car. Na push you go push the car. Na so if person no breathe, na they suppose push the heart to start. So if you no get those basic knowledge, even if you call ambulance, an ambulance na like 5 minutes away. Sometimes they go come and e don too late because you no do anything. We go like make you even just give us some kind first aid tips from some kind situations wey we dey face. As you take give us example of if person no dey breathe, wetin go be the major things wey some person suppose do? No be say you go dey start dey cry, dey shout. Wetin be those things wey you go talk say, okay, oh, as you dey this situation, the first things wey you go do, na im be this? Okay, good question. Make I take one wey be say e dey ginger people na convulsion. Okay, yes, make we use that one. Because for this our environment, we know say, or the practice has been that if person dey convulse, they go go carry spoon. Put for im mouth. They go tell you say na iron spoon. Some sef, spoon fit no reach them. Maybe na cutlass dem wan use. That kind thing. I don tell people before say, and one of the questions wey I go ask them say, you don see am work before? E dey work? And usually they go tell you say e dey work. I don see am work. People don do am. Okay. You know say if you no do anything, if you choose say someone dey convulse, and some people dey get fear say if they touch am, they go catch am. Catch am too. In that situation wey be say they no do anything, wetin come work when the person get up? Or in some cases, they go say make the mama go bring her urine, feed am. Some go say na salt, pepper. Everything wey they don try, e don work. So which one come be the correct thing wey work? I tell people recently say if you carry your phone, put am for your armpit, fold your hand, dey look the person, e go work. They say how the phone take work. I say na so. No be say na the phone, na because that thing itself, e go stop. So when person dey convulse for this kind place, we just suppose move this table, move this chair, allow them to convulse. If they dey knack their head for ground, carry something like pillow or towel, put under, no restrain them. Just protect them. Convulsion go subside. So no put the spoon. If you force spoon into the mouth, you go break the teeth, damage the tongue, push the tongue sef back, and that one sef fit cause make the person no breathe well. So that kind thing is so common, especially even in children wey fever dey, you know, you see the pandemic, people dey get fever. Anything fit happen wey be say e go make person go convulsion. No be only epilepsy. If you knack your head for wall, you fit, e get as you go knack am reach, you go fall, you go start to dey convulse. True. So in that kind thing, just leave the person to convulse. E go stop himself. So no be all those things wey you put. And you know say most of these things na fear dey cause am, because you no go know say, you no go know wetin dey happen to the person. And you know say that convulsion wey you dey talk about, e dey look like say the person wan go. That's why people dey carry stick, carry cutlass, carry this one. But as you don talk this one now, e clear say make you just leave the person. With time, e go calm down. Then if the person no come dey breathe, all those one wey maybe they dey choke for something, or maybe they chop something, they choke. Wetin you go talk say be the first action wey person go take? If person no dey breathe, na this kind thing we suppose demonstrate. Maybe next time wey I get the opportunity, I'll come with, You come with that, those things. We go really practice am. Okay. World Restart a Heart Day, that one na another 1 month from now. That one na focus on CPR. On CPR, On how to perform CPR. If I get the chance, then I fit come show that. Because e get some things wey be say ordinary talk no dey do am. True, And na the essence of training be that. People, wetin I don find out is say people get idea. But it's just that they no dey sure, they no get confidence. But na wetin training go help you do be that, e go separate the one wey not necessary and say na him be this. E go build your confidence. If I go training, I dey always ask, wait, if this thing happen, oya, common sense, tell me. Wetin go be the first thing? And people dey talk am. Sometimes if I ask you, you don do training before, you say no. So no be say people no get, but sometimes people no dey sure. They no dey sure of wetin dey there. And sometimes when they help, like say accident happen for road now, okada, two okada knack themselves, person dey down, the person no move. The first thing wey most good Nigerians wan do be say they wan carry am. Carry am comot for road. And that one na another problem. Because carrying dey, e get in technique. Sometimes you no need to carry. Some of us dey watch football now. If, especially goalkeeper, if they use head knack each other and they dey ground, you go see situation wey be say one of the paramedic go hold the head, lie for ground, and go hold am like that for like 10, 15, 20 minutes until others do their thing. Do their thing. E get reason why e hold that head. You see, if you now carry person because e don injure for okada, carry am on top another okada, come dey move am, dey move. You see as that head dey move, you fit just cut the spinal cord. And the person wey you wan help fit be on wheelchair for the rest of their life. Just because say you wan help, or the bone don break, e don maybe dey touch the lungs. As you carry am, you just rupture the lungs, and the person no fit breathe. You go say, ah, na im destiny. No be im destiny o. Na as you handle am. Hey, Una don hear matter o. Hey, e good say we talk this one, and na very, very important discussion that we get today about first aid. And na Oga Dare Joseph Akinfosile na him give us this update. Baba, we go bring you come again, and make you come show us the demonstration on how person go fit dey help person wey no dey breathe, because that one sef dey very necessary. Thank you say you join us. E good say we come get the discussion this morning.